Iya tona je tu kapang nasengngi tau panrita, tau matoatta riolo nasengngi makkeda uleng sebelum ini, ya tamani makkokota, Sulkadda kan? Nasengngi uleng cipi. Semeseng uleng cipi, cappu idina pura napake maddamalang. Pura ramalang napalaba isi uleng Sawal untuk mappabbotting, boe ka pabbotting. Iya ko nadapi Sulkadda langsung aja na jo mappabbotting, mai uleng cipi. Magi na uleng cipi, memang karoba te metu jokka jamaah haji, na depa gaga je di sipulunge. Iya ko mappabbotting ko tu de na siaga solorang tu ji uleng cipi itu aja na macipi tu. Masoli mana topa tu gaga, jaji aja na jo mappabbotting ko tu. Iya tu nakkeda uleng cipi. Naseng taccipi pada nonroi ha nabitta botting iyaro uleng Sulkadda. De na marigaga. To, iya miro naseng makkeda macipi i. Naseng wedding mako mappabbotting tapi mako atu 10 mi sebbu solorang tu sabbara ko. Pato melo makkaroba metiro jamaah haji jokka he. Makkitu sitongenna. Di macca tu tomatoatta riolo mappikkiri makkeda aga igorengngi aga gaewe na. Na lenni laleng makkeda aja mappabbotting ko tu uleng cipi. Oh, mi tau maneng te botting okoro. De na siaga tau ka. Iyaro idi tradisita kan makkiro. Ina tollo bottingnge tetta to solo to. Iya. Padahal de to je gaga koro undangangnge makkeda bawai passolo. Makkedami mohon doa restu. Itu ampai Nabitta laomi millau doang nappa lao manre. Manre te to. Jadi iyana tu ampai engka dallele tu napake tau panrita makkeda iya ko mappabbotting te na de na naolli ko aja lalo mulao. Iya, iya poko tau mate aja mutajeng yolli. Apa memang tugasna sellengnge. Tugasta sebagai muslim yang ditinggalkan. Hadere ko aja makkeda engka ko pengumuman ero tau mate. Aja na, yang penting muissengi. Laoko. Karena itu fardu kifayah. Jokka lalo ko. Iya ko botting aja muloko de niundakko. Gitu makkiro. Jadi bettuanna engka pake iya tu. Tapi ko makkeda iya ko keluarga, kehadiran bukan karena undangan, tapi menyambung silaturahmi. Itu di dua rupa tu. Kemudian saya kembali lagi. Jadi karoba minimal pitu asa ko saping. Paham ya? 2 tahun memasuki tahun ketiga umurna. Iya, sapingnge. Kemudian de nawedding cacat, yang paling pokok itu de nawedding malasa. Makanya ko olokolo malasa de nacocok. Yang kedua cacat. Iyaro cacat e wita keppang, pokki, buta, kemudian tanduk patah. Dua napalaba wita tau panritae. Nomoro siddi pura iteddo, napalaba. Napalaba. Biasa engka sapi pura teddo di. Engka to de napalabai. Nasala-salangi tu pura iteddo. Apa de nasebbo iya tu sisambung iya tu inga sebbo naiko mana sebbo. Sala-salang. Engka makkeda tidak, itu dijinakkan. Tapi engka gaga sitongenna cacat, Pak, tapi napalaba agamae. Ada hadisnya. Kega, sapi purai ikabiri, sapi purai lasa. Boleh dipakai berkurban. Bahkan makkeda Nabitta, dagingnya lembut. Marommo dagingna tu. Itu boleh. Padahal iya ko menurut perhitungan cacat kan? Kan ikurangi. Tapi dibolehkan. Iya. Engka ina tu nakkeda, sope doccilina, Pak, biasa sapingnge tu ko pura mattumpu nangka sope, engka de napalabai, engka to palabai. Tapi kebanyakan ulama masih memaafkan. Iya ko keppangngi, de naweddingi pake, kecuali keppanna darurat. Biasa darurat. Yelli sapingnge sukku de nakeppang. Sisenna ipano pole otoe, melo igere ipano pole otoe, ipalolo-lolo ina takko sapingnge luppa. Nasigerru ajena nakeppang, itu tidak apa-apa. Nasaba de to melo paluppa, iya alena to mi alluppa. Iya mi ko to makkeda paluppa memang iya, itu tidak boleh karena unsur kesengajaan. Itu dijelaskan dalam penjelasan para ulama fikih itu. Jadi tapahang ya, engka kamma tau mappaluppa saping, yo pokok nalengi lete sapingnge no, palang-palani no, na sapingnge mato luppa alena ciallete, natakko sigerru ajena ko teppai nakeppang, de namarigaga. Itu dibolehkan. Iya. Jadi itu darurat istilahnya, tapi boleh. Iya. Jadi itu ampai makanja ko to melli saping, iya panantara ite ko esso akkarobangngi. Maka de igere i matu suroni mangka tara ko pura massempajang subuh, takko luppa kammai hana keppa, kade nanci masalah. Pak alena mato luppa. Iya mi ko makkeda paluppa bawanni, wah itu de nacocok. Karena disengaja. Itu dalam kajian para ulama. Iya. Kemudian, iya ko madokoi, mega to tau mappangewangi tu, makkeda kega ji aseng madoko, pangka to sapi manipi-nipi. Magampang sapi madokoi, Pak. Iya nengka sapi buku rusu'na majjure pita, nappalea warnana bulu-bulunna koro tadangnge ko tujunna bukun buku rusu'na, madoko iyatu. Aja natakkeda de namadoko manipi-nipi, bahasa pabbalu sapi mi iyatu. Iya. Jadi usahakan iyaro ko lettu bulunna, kecuali pada-pada manemui warnana, berarti sebenarnya de namadoko iyatu. Nasaba matanratu sapi madoko, nasaba de gaga daging okkoro olina sibawa bukunna, buku rusu'na, sehingga leo warnana bulu-bulunna okkoro. Biasa ko sapi bolong maridi-ridi bulunna ko tu. Cella-cella. Tujunna buku rusu'na magai. Sapi doko asenna iyatu. Apa de gaga daginna pallawangenna balulangnge sibawa bukue. Sehingga iyaro ko nawellangngi esso, lea warnana okkoro. Ah, itu tanranna. Yopo ko narekko manipi-nipi tomi hade tona matanra buku rusu'na. Ai, de namadoko itu. Engka to tau panrita makkeda, namagampang je tu risseng madoko. Iyana 10 tau na pitu tau makkeda madoko, na tellumi makkeda le madoko iyatu. Aja na mutanai makkeda bagai na mega di tau makkeda madoko, madoko iyatu. Ah, iya. Tapi ko meki melli sapi karoba tapassuku-suku. Iya ko katarak ti engka tu biasa engka sapi mapute matanna. Benrenna matanna engka mapute. De nabuta, itu masih dibolehkan. Iyami ko butai de nacocok. Iya. Ini penting. Kato tu biasa kanukunna tu taggattung engka de gaga tu. Kedua tellu saping itu de gaga, itu juga harus diperiksa. Iya. Nah, ini penting saya anukan nasaba tau mite sapi to. Pak, itu ko cuma memang iya karobae Pak Bu, tania wajib. Cuma sunnah muakkadah. Cuma iyaro nabitta napaui makkeda iya nengka tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkaroba na de nakkaroba. Podangi iyatu te aja na naddeppe ri bolana Puang Allah Taala. Wah, iya bahasa makalelleang. Pada ko engka tau lao bolata molliki, makkeda mi pabbotting nuremu sangadi lao ko tuda-tuda ko botting iya, iya ko de mulo tuda ko botting matu nuremu jabanu puja bolemu mate. Maga ko engka tau mangolli makkoro makalelleang to. Bettuangenna haruski lao, makkeda nabitta nengka tau nadapi wettu akkarobanna mampu mo na de nakkaroba. Podangi tu te aja na naddeppe ri bolana Puang Allah Taala. Apalagi akkarobanna musallana kata Nabi. Iya. Wah, bahaya iya kalimatnya. Engka kama passempajang mampu makkaroba na de nakkaroba. Pak meneri tutu kepada angka sapi de nakkaroba. Ina makunru ladde itu kepada angka sapi de nakkaroba. Iya, toh? Jadi ini penting saya wasiatkan ini. Jadi usahakan agang kuliangan. Ya ko siddi mpe siddi na mampu siddi na. Iya, idi nalakka iya tama. Aja na beneta. Tapi aja takkeda, maji nangka PNS de nakkaroba. Wah, de nakko. Iye, mabbilang mampu mi tauwe. De nakkeda Nabitta tau engka jabatanna. De. Nasaba iya tu PNS, Pak, wedding tarima sekke. Ada PNS itu bisa menerima zakat. Makkeda maneng ka Ustaz, nangka gajinna ulang-ulang, cocok ni. Ya ko lima anakna massikola maneng. Nappa mese lakkainna. Minggu-minggu marrumah sakit, nasiagami gajinna. 3 juta lebih. Nako lima anakna massikola. Ya ko tassiddinna juta nala ero anakna na 5 tu juta, manessa tu bangkaroni 2 juta, depi ga lakkainna ko mese. Depi gaga anrena. Na degaga tambahanna nasaba iya tongeng mitu bawa jamanna lao mappagguru malo lisu atau pegawai kantor camat. Na siagami pak honor ko camat e, Pak. Kantor camat e. Kantor Pemda siagami pak honor e. Paling matanre ka 3 juta. Iya. Na siaga lina pulsa e, depi gaga listrik e, depi gaga. De nagenna, Pak. Jaji aja takkeda PNS de nakkaroba, de nakkoa, ko de namampu. Wedding tarima sekka iya tu. Gakama PNS ko lalabata marejjing-rejjing, tarima ki sekka. Iya, de namarika mabbaju dinas silo tarima sekka. Iya. Nah, ko meki ma adeke ni gare. Saya itu menganalisa, Pak. Adeke ni gare. Biasa ki runtu pabbalu somai kan? Mas-mas itu yang menjual somai. Aga ditaseng pabbalu pentol. Iya, iya ko nalai 300 sabbu ko mabbalu pentol isiesso. Iya ko siulangi berarti 9 juta. Kega mega gajinna na pegawai e. Nama-nama gare. Na de na 300 mi sabbu napoleangi tu pabbalu somai isiesso. Iya ko nalapangali 500 sabbu siesso, kali 30 ni gare. Karena 15 juta nalolongeng siulangi. Kega mega gajinna na pegawai e. Manrasa itu pegawai e, Pak, ko makkedaki pegawai, na siagami gajinna. Depi gai potongnya, depi gaga cicilanna. Dikere. Kita nama-nama ini kadang orang tidak pikirkan. Nita mami kada pegawai. Manu mayar, de nakua, de ni nakada pegawai itu ada nggak sekka. Yang tidak mampu, engka mato tu mampu, iya de' na mampu. Kasih. Jangan lihat bahwa dia PNS, justru dia kan abdi negara. Hah? Alena pagguru anakta, itu luar biasa itu. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Namo polisi, Pak, aja natakkeda siaga gajina polisi siuleng. De', ini bukan menghina ya, tapi supaya tapahangi. Makkeda, oh iya je PNS, iya pe pegawai. Apalagi ko pa honor-honor mo ko sikola, waja 300 sabbu siuleng. Na iya ase pagelli sabunna tu, na iya gajinna. Ini penting. Iya. Apa iya ko Indonesia, Pak, memang yase gajina paccuci piringnya na guru sikola. Kan begitu. Siaga ko pembantu, Pak, ko pembantu napagaji te. Biasa 2,5 juta to. Ya ko pahonor ko sikola kan biasa 300 mi sabbu. 500 sabbu. Ini gare. Ini yang penting saya anukan. Makanya zakat itu harus kita anukan. Nah, iya makkokko kadangkala pegawai le jemmu sekka. Alena suruh makkameja sekka, padahal tidak cukup. Kecuali yang gajinya ya di 10 juta ke atas ya, ndak masalah. Tapi ko 3 juta kasihan, na lima anakna massikola. Pekkoni, makkuliah ni anakna, engka toni ko SD, engka toni ko SMP, engka toni, oh, de' gaga, Pak. De' baja genna, lebih manyameng idi paggalungnge. Ina mega ko sotta, monroki matinro de' ni dendai. De' ni cairiki, bage ini urusan ya guru sikola, ya de' nacek lo. De' gaga, ino ko macella ko tu absenna. Yo pui di paggalungnge, namo ade tolo galungnge siminggu ya sanrom ya, makkeda maga sego koro, makkeda anre ulla nasa baja pulo kompor. Maka nyameng, ya ko guru sikola de' na cocok. De' pernah tette 7 nala sikolangnge. Maka watang, tette 4 pi nangkarewa. Engka ga guru sikola koe? Nah, iya, tapahangi ya, he. Berat itu, Pak. Jaji aja takkeda pegawai de' nakkaroba, de' nakkoa. Engka tau, Pak, pada mi tu bolana makkeda masa bola batu dua tingkat na de' nakkaroba punnana. Iya, nasaba biasa madeceng, pajani. Iye, biasa madeceng-deceng, pura dangkang na madeceng, sisenna bangkero, maga. De' na cocok, nabalu bolana nalliangi saping. Jaji aja takkita lokkoro, engka tau biasa-biasa, bola-bola itolo mi kasi nonroi, tapi lebih 100 juta dina ko bangnge, pa engka anakna ko Malaysia majjama tuli nakiringeng dui. Aja takkeda bola-bola rompo, de' nakkoa. Napahangi ya, he. Jadi ini kuncinya, ya. Jadi usahakan ya, Pak. Kadang kala orang itu melihat, gaya itu makkeda pegawai ni magani, de' nakko. Itu ampai dia memang pegawai, Pak. Biasa kan poda gurutta makkeda, mendaftar ko ga? Makkeda ka. De' Puang, nasa. Iya, aja mendaftar, aja manci pegawai. Ka magai? Naseng olo nalekko dalle 10 juta siuleng atau 15 juta siuleng, de' si nalekko apa iko mato tentukan dalle makkeda 5 juta. Ya, Pak, ko manci pegawai ko iko tentukan, iko matoro, iko ke makkeda seko bi gajinna ta siuleng, ya iko matoro, iko seko itu melo malekko Puang misalnya 10 juta melo nalekko tapi 3 juta nalekko, Pak, makkeda ko iya naro, tau sukkurunna itu pegawai, Pak. Jadi ya kayak aja deh pale, manci pegawai iya. Jadi itu kuncinya. Makanya saya ingin sampaikan, tapi jangan tersinggung ini pegawai ya. Iya, aja tersinggung. Jadi, iyaro pasangangnge aja tite makkeda makanja bolana pegawai de' nakkaroba de'. Tania, tau mampu e. Iya. Makkeda wedding gaminra tai ustaz napa napake makkaroba. Iya ko engka manessa mo engka mo tawajarengngi. Aja mi takkeda iya ko menre ase matu. Ai, pajaiwi. Ako nanre balao. De' na cocok. Tongangngi sunna tapi aja tenrengangngi napa tapake ro. Aja takkeda kamoro ko kita taja nappaki mattaneng ladang. Oh, pajaiwi. Takkeda kena ladang itana iya ko mabbua ro batu wedding mui wajareng dipake makkaroba aja. De' nakko, istilahnya illau doa bawanni, nawedding nasagenaiyangngi dalle'ta Puang Allah Taala tau pemeng. Begitu. Tapi engka wasiatku, engka ke masalah. Nasaba iya makkokkoe engka tau de' napalaba iyaro, engka sere'na suitanaiyangnga. Wedding ga yakkaroba tau mate, makkeda ka de' nawedding. Madosa itu anak ko nakkarobang tau matena. Sapi mi tu yakkarobang. Paham nih? Iya, aja mana engka tau mate mi yakkarobang. Iya ko tau mate ipakkaroba, cocok ni. Nah, paham ya? Jadi sapingnge mi tu yakkarobang. Iya, tania tau mate. Iya ko tau mate ipakkaroba iya senna. Nah, jadi itu dia yakkarobang. Jadi ko bicara ogi ya, Pak. Apa magai? Saya sudah pernah dapat di Facebook kalimat itu naik. Nangka moki ko Facebook e. Makkeda anak yang durhaka adalah ya anak-anak madoraka, ya makkarobangengngi tomatoanna. Manessa cocok iya, de' nasalah. Pak tomatoanna nakkaroba, tania sapi. Iya kene makkeda napakkaroba, itu baru tidak masalah. Jadi, ko menurut pangulutta Imam Syafi'i, de' nalettu karoba lokko tau matewe, narekko degaga wasiatna. Jadi iya makkokko apa, akkibbua memenni wasiat. Iya matu ko makkarobai te. Na makkarobaki, podangi anakta, atau de' takkaroba, tapodangi anakta. Iya ko makkarobaki, tapodangi kalena. Pole kame mate-mateku baja sangadie, nadapi wettu akkaroba makko nengka modimu masagena. Paccotokka makkaroba. Wajareng anak. Ko pole mate-mateku. Na ko makkaroba anakta na untuk kita, itu sudah selamanya sampai. Karena sudah menjadi wasiat. Nah. Atau de' takkaroba nasaba de' tamampu. Tapodangi anakta. Nak, de' to makkaroba nasaba de'pa gaga maka, de'pa nato masagena, nak. Tapi melo doanga mammagi-magi matu. Mate kamaka baja sangademu madeceng-deceng, nak, mangka dalle'mu. Nadapi wettu akkarobang. Patama tokka. Lettu'ni iya tu. De'pe napakkarobaki. De' namadosa. Tapi iya ko engka dina napatamaki. Dapat pahalanya. Nasaba engka wasiat. Magai, na Imam Syafi'i napake musti ada wasiat. Nasaba engka sara'na karobae. De' nawedding ipakkaroba tauwe tanpa seizinnya. Engka kamma tau kui Malaysia monro tomatoanna atau ko Kalimantan monro tomatoanna, melo patami asenna ko makkaroba na tuo mopi to. Melo mopi asenna napatami tapi de' napodangi, de' nawedding. Mesti podang. Makkeda, "Meloka tu patamaki makkaroba." Iya ko makkeda, "Masije nangka," meloni tu bahasana mi tu. Iya mi ko makkedai aja, aja. Iya mi ko makkedai, "Alhamdulillah, nak, terima kasih banyak." Assani tu. Mesti podang, de' nacocok isubbu-subbu. Makkeda aja ni podang ambo ipatama bawang makkaroba. De' nawedding, tidak sah. Harus ada pemberitahuan ke yang bersangkutan. Kecuali engka wedding tanpa nama atau karena Allah. De' niteppu asenna, tapi ipodangi. Makkeda meka tu patamaki okko makkaroba. Tania tu settawoki tapi idi upatama. Tanpa nama mi. Karena Allah. Boleh. Iya. Ndak masalah. Iya. Jaji de' namarigaga ko engka kutu karoba makkeda karena Allah. De' namarigaga, tapi tabici ipu ima. Meloi maggere, makkeda yanu iya tu karena Allah. Tapi asanna ko maggere ko matu. Kan jadi masalah. Iyana tu nakkeda tapadita. Mureppai situ imangnge makkeda niga iya karena Allah. Pak tenne ko gere, tauwe mi musuro. Berarti podangi asenna. Makanya maka lebih baik oki bawanni asenna. Atie mi nonro iya tu. Selesai persoalan. Kebiasaan itu tuh. Jadi, tapi de' tu pagaga ko laleng bata pake makkoro di. Pake tanpa nama karena Allah, itu pagaga. Sebenarnya boleh, tapi kalau menulis nama kan imang suruh gere. Di sati di pu imang, de' itu nawedding mala saro gere, ko karoba. Naharangeng itu tau panrita mala saro gere. Iya, tapi wedding yale daging, tapi de' nawedding mala saro gere. Jaji aja takkeda, alengi saro gerena pu imang. Aja to takkeda, alengi tama gerena. Pak mega to je tu tau makkaroba nalengi pu imang na ulunna sapingnge nalengi. De' to nakkokkoe. Hah? Aja lalo na ulunna talengi, mana kaji ulu sapi memang lengi pu imang. Natanru mi tu na buku e, isi. De', alengi juku khasna, tapi aja na makkeda tawa gerena, sedekah atau hadiah. Iya ko sogi pu imang, akadaki hadiah, engka memang moko tu sepertiga. Iya kan sepertiga hadiah. Kakamma tau sogi okko laleng bata de' nakkaroba bawangi daging. Boleh hadiah, wedding tilo Juppandang hadiah. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro talai di tataroi. Maka wedding ga mabbenni. Dulu pernah ada yang melarang bermalam. Karena Nabi itu pernah mengatakan, "Jangan disimpan daging kurban ini. Sedekahkan." Magai, nasaba makurang ladde tau makkaroba na mega tau butuh. De'pa na mampu sellengnge ro kasi, de'pa na siaga. Pada ni makkeda, nappai eppa tau makkaroba na 300 tau butuh daging. Oh ya, bagiangnge aja mutaroi. Tapi iya ko megai tau makkaroba, na de' tona nasiaga butuhkan daging, wedding pabbenni. Iya. Engka to biasa tau makkutana ko gurutta makkeda, "Wedding ki pabbenni daging karoba," tapi engka kebbi gurutta nasa tau sekke ladde iya tu, Puang. Makkeda gurutta, "De' na wedding naliwa tellungesso, paja ni makeddi." Pak, na bagianni. Iya. Jadi itu.